In fact very few of them across the country lakini to single out ase Kisii county na Nyamira abake mono bakorire keria keganeirie lakini naende tari ase ikomi ase ikomi lakini totebe ase isano ase ikomi abarai Bake especially buna ababunge korwa Kisii na Nyamira batemire, boigo mono mono ababunge batemire a few of them ase okoreta amagenderero. This is based na chibesa chiria chigocha tokorigereria ng'a ng'aki chiatumekire. Chibesa chigocha ase chicounty, chibesa chigocha ase chiconstituency, chibesa chikogenda ase chiafisi chia chiwomen rep, Yes, yes. chibesa chiasoirwe mosike Donya has tried buna ewomen rep, mosike Nyamira Ntogoro she's trying but not very ase okoreta amagenderero goetera ase chibesa chiria chia NGCDF. Ase president ye republic ya Kenya, tari goteba ng'a nere ndamoang'e inye ase amagenderero, ekiagera chibesa chinyinge togosangi ng'a gochikoirana in the national government, echi chikorwa ase line ministries. Ase orosagia rwa Kisii ntobwate state departments, ntobwate edepartment ya Kera eyio ere ase public works, roads and housing, eyio ere ase eministry eyio, okorigereria amang'ana buna ya health, origererie amang'ana a roads, origererie amang'ana ya amache, origererie amang'ana a climate change, the president has not performed very well koreng'ana buna tokorigereria ase ogokora kwaye.